Donc, chère Jeanne Moreau, envoyons le parterre réuni ce soir pour vous rendre hommage, les articles unanimes qui vous sont consacrés, la nouvelle génération d'actrices, vous citez avec constance comme modèle, les rétrospectives de votre vie de cinéma battent des records d'audience. Nous avons, je crois, une juste et belle mesure de la place qui est la vôtre au fil de ces 60 dernières années dans le cœur de tous les cinéphiles du monde. Les plus grands créateurs ne sont pas forcément les meilleurs prophètes. En prédisant à vos débuts que votre physique atypique vouait votre carrière à l'échec, Julien Duvivier fut un oracle à peu près aussi digne de confiance que l'ingénieux Antoine Lumière lorsqu'il déclara à Méliès que le cinéma était une invention sans avenir. Vous avez traversé le cinéma autant qu'il vous a traversé. Les réalisateurs les plus inspirés, et Serge Tubiana vient d'en citer de nombreux, ont acquis la certitude qu'avec vous, ils feraient des œuvres. Ils savaient que vous sauriez traduire et même devancer, au-delà de leurs espérances, leurs exigences artistiques. Nous pensons à de très nombreux, évidemment, réalisateurs et aussi à ceux de la Nouvelle Vague, Louis Malle, François Truffaut, Jacques Demy, qui, les premiers, pas tout à fait les premiers, puisque vous aviez aussi, par exemple, joué une reine Margot de Dréville, firent éclater au grand jour la beauté étrange de ce visage, le timbre si particulier de cette voix, dont les partitions de Delrude, Duhamel et les chansons de Bassiac, Rezvani ont révélé la musicalité. Ils ont fait de vous une égérie, une icône de charme mystérieux immédiat. Ils ont fait de vous une femme de lumière, à travers des films qui sont inscrits dans l'histoire du cinéma, du grand cinéma, celui qui nous rend plus sensibles, plus libres, et qui a le pouvoir aussi de changer nos vies. Chacun a en mémoire votre errance sous la pluie à travers les rues de Paris, d'ascenseur pour l'échafaud, votre liberté, votre vérité, tendre, implacable dans Jules et Jim, vos vertiges communicatifs dans la baie des Anges et votre scène de plaisir dans Les Amants qui fit couler tellement d'encre. Aussi votre lascivité, votre ennui, cet orage sourd qui éclate dans Moderato Cantabile et cette métaphysique de la fuite qui émane de vos gestes, de vos regards, de votre allure dans La Notte ou Le Marin de Gibraltar. Toutes ces scènes qui font la grandeur du cinéma, qui font naître et entretiennent l'amour du cinéma. Mais au-delà de l'immense actrice de cinéma, et je ne parlerai pas ce soir de la comédienne de théâtre, peut-être le réservons pour un autre anniversaire, mais elle est aussi exceptionnelle, nous sommes touchés, chère Jeanne Moreau, par la femme de lettres. Il y a quelque chose de profondément littéraire, romanesque dans votre vie, que vous refusez toujours de séparer de votre art. Vous aimez en particulier ces auteurs qui ont su sonder le cœur des femmes, qui ont dépeint les abîmes de l'ennui comme les ressorts de la passion, dans les contradictions et dans les errements. Les rencontres avec les écrivains ont été pour vous aussi décisives, aussi fondatrices que celles avec les réalisateurs. Cocteau, Tennessee Williams, Louise de Villemorin, Léoto, Jean Genet, Roger Nimier et bien sûr Marguerite Duras. Comment ne pas penser aussi à Françoise Sagan, dont vous adaptez en ce moment même un roman pour la télévision. C'est grâce à cette alchimie, aux multiples visages, c'est grâce à ces rendez-vous, à ces compagnonnages, que vous êtes devenue ce que vous êtes, une actrice rayonnante, bouleversante, qui a joué toutes les partitions de l'amour, y compris cet amour-là, réalisé par José Dayan. Cette actrice inspiratrice de générations de comédiennes et de réalisateurs, toujours prête à prendre des risques, à encourager les jeunes cinéastes comme Céline Sciamma, à les soutenir et à les aider à vivre leurs talents. Mais vous êtes aussi, Serge Tubiana l'a rappelé, une femme entière, généreuse, une femme de courage, de conviction qui ne transige pas, une femme de talent et de cœur que chacun a des raisons personnelles d'aimer. Merci, chère Jeanne Moreau, pour tous les moments de grâce que vous nous avez fait, que vous nous faites partager. Bon anniversaire, mademoiselle Moreau.